Halo bang. Sehat tak bang? Sehat bang. Oke. Ayo, bang. Duduk bang, ngopi bang. Iya. Bagus sekali tempat kita. Iya bang. Apa nama tempat kita ini bang? Burger Kopi bang. Nah, Duduk bang. oke, siap. Minum apa bang? Boleh lah. Yo. Oke, yo. Begini bang. Ya bang. Ya bang. Jadi, pendengar abang agak mengerti soal pelatihan anjing bang. Untuk melatih bisa lah sedikit-sedikit, tapi aku lebih ke membangun hubungan, bond. Oh. Lebih ke ngerti cara masuknya ke anjing. Kenapa itu bang? Ada anak anjingku bang. Jadi pertamanya nggak begini, tapi belakangan ini dia mulai munculin agresifnya. Oh, Kebetulan rasnya ras anjing petarung, jadi agak takut kan. pitbull ya? Pitbull bang, betul. Takutku karena kami bawa warung banyak orang yang dilihat, jadi dia pengen ngeklaim banyak orang bang. Ini kayak daerah kekuasaan dia. Bisa kira-kira itu bang? Kita coba agresif gitu ya. Agresif, nggak suka nyaplok lah. Kalau udah bercanda berlebihan, tenaganya keluar semua dan nggak bakal berhenti sebelum dia capek. Jadi nggak ada pemahaman sama anjingnya kalau yang dia lakuin itu kadang kita nggak suka, kadang nyakitin nggak kita. nggak ada bang. Dia Belum sama ada, sekali nggak belum ada ngerti. sinyal itu sama dia ya. Dia masih beranggapan itu semua bercanda. Oke. Siapa namanya bang? Luka bang. Umur? Umur dia sekarang 8 bulan. Cen-cen bang ya. Iya, masih anak baby. Kelaminnya bang? Kalau Luka jantan bang, Di steril? belum. Nah, Rencananya aku biarin. Soalnya ada beberapa betinanya bang punya kawan. ada niat lah ya. Iya. Buat Jodohkan. Tuh. Jadi mungkin ada latar belakangnya dia yang bikin dia kayak gini bang. Soalnya dulu dia ini dikasih 2 bulan dia dikasih ke aku. Kami terima dia kondisinya parah lah. Maaf udah muntah darah, udah pup darah, mencret, badannya udah mulai kontrol, kayak masih mau getar, bulunya rusak semua. Jadi beberapa kali kami berobat, akhirnya itulah mungkin yang bikin aku jatuh cinta sama ini bang. Makanya aku minta ini bikin obedience dulu. Soalnya aku tuh mau yang bagus buat dia, karena rasnya dia anjing petarung, takutnya dilihat orang loncat-loncatan, orang berpikiran tetap negatif. Ini anjing tukang ini. Makin sayangnya aku, biar dia jangan. Ya kalau warga sini marah, bisa aja diambil. Suntik mati dulu. Janganlah sampai. Jangan sampai. Saking sayangnya aku ya pengen dia jadi nurut, pengen bikin dia jadi anjing yang bisa friendly sama semua orang. Ngasih pemahaman kalau itu bagi kami manusia. Ya betul. Kamu bagian dari kami, tapi posisimu di sini. Ada betul. Ada konsepnya. Nggak semuanya juga boleh tahu gitu. Ya. Belum ada dia sampai ke situ pengakuannya. Waktu dia masih lagi sakit parah lah, waktu kecil. Dokter hewan aku bang. Ya. Dia ngeracik obat sendiri, soalnya katanya ini obatnya kalau harus ke rumah sakit hewan, nggak bakalan bisa dapat di klinik, jadi harus perawatan. Setelah bawa dia ke rumah sakit hewan begitu, selesai dikasih makan obat, keluar semua. Cacingnya itu udah beres, barulah dia mulai nunjukin kayak nafsu makannya baik, mulailah bagus badannya. Sampai sekarang gitu, nafsu makannya bagus. Dari abang sendiri itu kan tadi sisi negatifnya Luka. Ya. Sisi positifnya dia ke abang Kalau positifnya loyal kali bang. loyal ya. Loyal kali. Luka is a loyal dog. Iya, dia tiap lihat aku aja dia udah tahu. Berdiri di sini aja dia tahu. Kalau buat aku ya udah brother for life lah ini. Oke. Lukanya ada bang? Ada bang. Di mana nih? Kita langsung ke rumah aja biar ketemu si Luka bang. Masuk bisa. Ayo.
ngapain ini bang? Kurang kerjaan ya, gabut ya kita ya. Mau botot kita. Mau jadi apa ini? Enggak, Robot-robot. Bang. Ini mengantisipasi kan si Luka ada sedikit masalah sama gigitan. Oh. Perasaannya itu gigit masih main-main Iya, bagi iya, dia, iya, iya. tapi bagi kita itu udah menyakiti. Iya, iya. Jadi mungkin kita mau pakai metode kita sengaja dia gigit, artinya kita sengaja dia punya rahang masuk ke sini. Oke. Terus aku meringis kayak Oh. "Ayo." Ketakutan gitu ya, ketakutan ya. Ya, Ya. melihat reaksi dia. Oke. Biasanya ada anjing yang ngerti, mau dia ngendorin bahkan ngelepasin, setelah itu dijilatnya. Oke. Yang ngerti perasaan manusianya gitu. Jadi kayak gitu bang. Ya gitulah. Transformer ya. Keren Ya kali. biar ada aja penahan gigitannya. Dengan alat simpel gitu bang ya, alat simpel kardus dengan kain pun bisa menjadi pelindung bang ya. Anjing. Ah, siap. Mana? Ini lalu apa? Yang berceritain genit dan galak itu kalau udah bermain. Oh, Nah, langsung ini ya? Udah mulai. Udah Langsung. mulai. Persiapan kita nggak sia-sia. Iya. Ya, itu dia ngeklaim. Aku nggak mau respon keagresivan dia sampai aku siap untuk merespon. Oke, ini pas ada momen dia lagi makan aku bisa langsung ngasih ya. Ya. Ya, agresifnya nggak ke makanan, udah jelas ya. Karena aku masih stranger, tarik makanannya, dia bisa terima, bisa toleran. Mungkin masih sangat-sangat bisa lah diajarin. Kita coba ya kan. Iya. Abang yang makan kamu? Boleh. Kam. Kam. Ini sih. Sit. Good dog. Oke, jadi sebelum kita mengambil alih anjing yang ada pemiliknya, ya itu dengan list, dalam prosesnya sangat bagus kalau anjingnya bisa melihat langsung, karena anjing bisa mencerna informasi itu dengan melihatnya gitu. Ini sudah aku kasih kabar. Iya. Artinya aku kasih kepercayaan ke kabar. Ya. Jadi kita mau coba pancing dia, ajak dia main supaya kelihatan di mana yang perlu kita perbaikin. Oke, Bang. Siap bang. Luka, kam. Luka. Oke, langsung jadi. Nah, ini lebih ke main ya, bukan serius. Tapi kan pitbull, ototnya, berat badannya, cengkraman giginya sama kita sakit. Jadi yang mau kita coba, dia berhenti saat kita minta berhenti. Nah, ini udah mulai sedikit apa tadi? Kita pakai power ini sedikit. Oke, pelan-pelan koyak juga teman kita. Nah di sini aku ngerasa gigitannya udah mulai mencengkeram, jadi aku siap-siap berakting
meringis kesakitan. Aku mau tahu reaksinya si Luka. Ngerti. Dia ngerti kalau itu nyakitin. Lepas loh. Cuman dia belum ngerti sikap yang lebih gentle itu gimana. Ngerti kan? Terbukti kan? Lepas gigitannya. Jadi kita nggak perlu bawa tongkat, bawa kuali, terus kayak mau jadi Kapten Amerika untuk perbaiki sikap anjing. Karena kita harus percaya juga kalau anjing itu bisa ngerti. Bagi dia ini main-main. Nanti bayangkan coba permainannya nih. Itu main-main, dia nggak ada niat nyakitin karena udah terbukti tadi waktu aku meringis, pura-pura nangis, dilepaskannya kok. Walaupun masih mau klaim, tapi dijilatnya. Jadi no harm dalam skenario itu dia nggak ada niat mau nyakitin ya, tapi dia nggak ngerti itu nyakitin kita. Oke, jadi karena udah ada kesepakatan juga, aku sepakat dia nggak mau nyakitin aku gitu, kita bisa pakai metode makanan untuk nge-reward kalau dia berhasil melakukan apa yang kita harapkan. Caranya siapin daging makanannya ya kan, bisa pakai daging ayam, boleh daging apa yang kalian biasa lah. Semakin bagus dagingnya, semakin berharga, makin bagus juga untuk anjingnya. Jadi dia tahu dia udah bikin sesuatu yang bagus gitu. Kayak bingo, jackpot gitu. Aku pakai klip juga, pakai penahan juga ala handmade. Oke, listnya aku pijak di kaki biar jarak kami bisa tetap dekat ya. Oke bang, coba ke Luka. Nah, kalau yang kita dengar si Luka ini seperti ini karena waktu dia lagi main, lagi agresif, Bang Jones sering namain dia. Betul. Jadi bagi anjing itu beda. Dia semakin excited, dia semakin merasa dibenarkan kelakuannya itu. Kalau di situ kita stop. Ya, harusnya Tapi jangan kalau kita nama. sebut namanya. Harusnya jangan nama, harusnya lebih ketegas. No. Harusnya seperti itu, bukan luka pada saat dia gini. Itu yang dia dapat. Oke, ini benar. Dia senang dipanggil namaku gitu. Beda dengan manusia. Kalau manusia melakukan hal-hal yang nggak kita suka, kalau kita panggil namanya, mungkin dia berhenti. Anjing enggak. Jadi langsung aja ya, kita gaskan. Nah ini dia udah ngeklaim, kita sorong. Jadi ngenalin clicker itu, kasih makanannya cuma-cuma, langsung klik. Kita ulangi beberapa kali ya kan. Di dalam konsep ini, yang dia terima, batu ya. Komik saja. Daging ayam, klik. Nanti dia setiap mendengar suara clicker ini, yang ada di otaknya itu daging ayam, bagus, makanan. Ini lebih ke yes, pengganti kata yes. Tapi udah mau robo ini ya. Ke dia bang. Aku ngajak dia main ini ya. Nah, di situ tadi ada sedikit momen dia gigit, lepas, langsung ku klik. Jadi di tahap awal itu kita nggak perlu terlalu banyak kata, terlalu banyak mulut. Tapi yang perlu kita lakukan itu menandai momen. Jadi digigitnya, dilepaskannya, ku klik makanan. Gitu. Setelah itu berulang dia, kita ngerasa dia udah ngerti, baru kita tandai momen itu. Bisa pakai kata yang kita suka, misalnya dia gigit sesuatu, gigit sepatu, let go atau no, dia akan ingat itu, dilepaskannya gigitannya itu. Coba lagi ya, itu baru yang pertama tadi, masuk lagi yang kedua. Coba.
Kalau dia begini, begini. Pas. Jadi gini dia. Set, lepas klik. Set, lepas klik. Kita nggak perlu ngomong apa-apa dulu. Tapi yang dia tahu di sini, melepaskan gigitan itu dapat daging ayam. Sederhana kan? Gampang sebenarnya kan? Klik. Bagus sekali tadi. Kasih. Nah, klik. Jadi setiap dia melepaskan gigitannya itu jackpot sama dia. Gitu. Baru nanti udah bisa kita mulai gigit, kita minta dia lepas. No, otomatis nanti itu, Bang. Coba lebih ke tanganku sama anjingnya ya, Bang. Nah. Nah. Lokasi agak besar. Karena tadi masuk rahangnya ke dalam. Gini dia, masuk rahangnya. Langsung melepaskannya jackpot itu. Biarkan dulu dia menikmati. Jadi itu informasi yang dapatkannya. Makin besar ancamannya, makin kau menurut, makin besar hadiahnya. Yuhu. Jadi kalau udah begini bang, apa yang perlu kita lagi? Repetition istilahnya, pengulangan. Jadi sekarang Luka sudah sedikit masuk ke dalam irama kita, ke irama mengerti. Iya, konsep kita mau ngasih dia informasi, gigit, nggak mendatangkan apa-apa, lepaskan. Dapat makanan. Iya, udah kita ulang beberapa kali. Nah, kita mau riset sekuat apa daya ingat dia, sesenang apa dia, gitu. Kita mau keluar dulu lagi, Kita ulang kembali lagi, kita lihat reaksinya dia, oke? Mundur. Kamu dari sana. Oke, sip, thank you. Sedikit berbeda ya, dari yang pertama kita datang, kaki naik satu, masuk gigitan tadi, langsung disambut. mungkin layak dia. Ya, repay you, good boy. Ini yang kita minta kan? Betul. Jadi, cara melatih memahami anjing itu nggak meninggalkan trauma sama dia, tapi mendatangkan informasi baru yang sangat bagus. Wow, that's a big smile. Gitu. Karena banyak orang mau melatih anjing, nggak tahu membangun hubungan, terus nge-push. Kau harus gini sama doginya. Congrats. Coba kita ajak main langsung ya. Luka. Nah, kita pancing ini sengaja main. Oh, that's mine. Oke, dia terima. Sebenarnya karakternya bagus. Cuman selama ini ya. Oke. Kita coba lagi ya. Nah, that's a good dog. Coba lagi ya. Oke. Apa kalau yang tadi karena nggak kena juga. Yang mau dia incar juga ini. Coba bang dia.
Ikat. No. Mulai kita kenalkan kata no. Itu dia prosesnya. Repetition, baru kasih satu kata no. Jadi yang akan ditangkap otaknya, no itu melepaskan gigitan dan itu mendatangkan makanan. Gitu. Kita coba lagi. Luka. No. Terlangsung duduk. Ya. Adalah kemajuan. Memang anjingnya pun dari dasarnya kan dibilang bagus sama dia. Hanya karena pola yang menamai dia, memanggil namanya saat kelakuannya nggak kalian inginkan. Itu pola itu aja yang membuat dia jadi aneh selama ini. Luka. No. No. Nah. That's right. Good dog, Luka. Yes. Jadi kata no bisa dipakai sama semua orang yang akan main-main sama dia ketika dia udah over mainnya. Luka. Nah. Awesome. Apa juga kita duduk, belum sejajar kan? Bisa kita pet, tapi ini belum pernah di pet kayaknya sama aku, jadi ngelak ngasih kepalanya, butuh proses. Nah, masih ngelak. Hanya masalah namanya dipanggilin saat dia melakukan yang tidak kalian inginkan. Ada konsep buat tim. Ya, ini coba lagi main. Lu kakak. Nah, bayangin giginya cuma dapat lepas. Di situ kita harus sigap menandai momennya ya. Digigitnya, dilepasnya, langsung kita klik. Nanti kita juga harus ngasih momen buat dia. Iya, kita Harus tandai berharap dari dia aja ya. Iya. Itu sih melatihnya, Bang. Luka. Good dog. Nah, ini aku yang ngajak dia main. No. Artinya menggigit orang dengan cara yang selama ini nggak menguntungkan. Gitu, untuk apa-apa. Iya, tapi saat gigitan itu dilepaskan, menguntungkan baginya. Daging ayam cuy, 38.000 sekilo sekarang. Wajib. Senang kali kita. Yo, ini aku udah bagusin lagi, mudah-mudahan lebih kokoh. Kita mau coba mancing Luka, level agresifnya itu naik gitu. Dan di saat itu kita kasih aba-aba no, artinya saat dia no, game is over. Kita mau coba ke arah situ sekarang ya. Bang, ada Vietnam Drip 8. Siap. Pas berarti bang. Iya. Aku harus pergi bikin pesanan dulu. Just about time bro. Siap. Oke. Enjoy lah. Moga-mogaan bisa si Luka nih. Ya. No. Tinggal ya bang. Hati-hati bang ya. Tengok jalan bang. Iya Din. No. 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 Kumat lagi. Ini kumat lagi dia. Inilah melatih anjing, harus ada repetition, pengulangan. Jadi kalau kumat lagi, jangan kita emosi, harus kita ajarin lagi. Nah, ini yang kita minta tadi ya. Ini yang kita cari dari dia. Saat dia benar-benar mau main, kayak sampai hampir lupa diri gitu. Oke. Oh, ini. Nah, ini kita harus hati-hati ya. Ini udah main serius. Nah, kita klik. See? That's the moment we are looking for. Football. Yes. Saat dia udah benar-benar mau klimaks, tiba-tiba dia ngelepasin kan. Kita ambil momen itu. Oke, dia datang lagi. Nah, ini udah karena nggak ada Bang Rendra, mungkin dia udah jadi all in pitbull. Karena ada lah. ownernya Ya. dia. Oi.
No. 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 Nah, Oke. Oke. Dia tenang aja, udah bisa kita bayar lah. Aku udah sesak nafas juga. Abang sate bang. Lumayan kuat kali tenaganya. Ini. Olahraga gitu ini bang. Iya. Oke. Now. Now. Nah. Walaupun 2 kali ngulang ya, tapi ada respon positif. Ada perubahan lah. Iya, no. Masih narik. No, lepas tadi ya. Kita kasih. Oke. Kita coba lagi. No. No. Yes. Nice. Walaupun masih 2 kali, tapi setidaknya lepas ya. Buka. Kita coba lagi. Now. Now. Yes. Itu progres ya. Ada kemajuan ya, Bang? Yes. Kurasa Abang senang. Senang. No, itu udah mulai berarti sama dia. Ada artinya. Dia udah mengenal. Kita coba lagi. Udah belajar. Ini kita sengaja supaya dia main gigitan. Nah, ini udah sampai koyak ini ya. Lumayan. Gigitannya. No. Walaupun Bong gini ya. walaupun tadi narik tapi berhenti kan. Yes. Nggak ada serangan berikutnya. Itu positif. Itu harus kita kasih. Bayar. Walaupun, woi, cara makannya bagus. Jadi anjing yang cara makannya bagus itu lidah duluan keluar, Bang. Oh. Nggak gini duluan. Lagi kiluan bang Iya, ya. lidah. Ini. Oh, Oke, baik. kita coba lagi. Kita pakai secukupnya inilah ya untuk mengasih kata no itu adalah game over sama dia. Apapun yang dia kerjakan artinya kita nggak setuju lagi. Kita pakai secukupnya daging ini ya. Oke, Bang. Mantap bang. Di sini kita juga harus ada hati-hati, jangan terlalu memprovokasi ya. Ya gerakannya cukup gerakan kayak menarik perhatian aja. Karena beda narik perhatian, beda memprovokasi. Jangan sampai anjingnya salah mengartikan, bahaya, ya kan? Tapi nggak apa-apa, kita dekatin lagi pelan, kita ajak dia main-main santai. Hanya mau cari supaya dia gigit. Nah di sini yang selama ini terjadi saat dia melakukan ini dipanggil namanya. Oke, sekarang kita kasih perbedaan sama dia. No, gitu. Now, oke. Tadi disayang kepalanya masih grogi-grogi dia ya. Coba kita coba lagi. Nah, walaupun sedikit grogi tapi sudah mau. Oke, kita klik, kita bayar. Udah disayang, dibayar lagi pakai daging ayam. Apa dong? Nah, di sini bisa kita lihat anjing itu masih setengah-setengah rasa percayanya sama dia, wajar. Baru ketemu. Kita harus Perdana ya terima itu, itu. Bang, ya? Iya, kita harus terima itu dan kita harus pupuk. Kita harus earn namanya. Harus terus mengusahakan supaya dia dapat percaya sepenuhnya. Oke. Mungkin kita coba lagi ya. Now. Oke. No. No. Oke. Jadi tadi ada gerakan mau ngeklaim. Kita bilang no dengan tegas. Dia berhenti, nggak mengulanginya. Itu reward ya. Jadi nanti di kemudian hari pas saat dia kayak gitu, no, tapi harus tegas, Bang. Nah, baru kalau nggak ada daging, biar nggak ketergantungan sama daging, reward pakai elusan. Baru saat dia diam baru panggil namanya. Good boy, Luka. No. Nah, That's right. that's a moment. Yes. Jadi
dia semakin keras, memorinya semakin kuat arti kata no. No. Nah, ke dia tadi bang, pas menoleh, dapat tadi pas menoleh. Itu dia, no itu udah mulai terasa ke dia. Tidak disetujui, game is over. Apapun yang kukerjakan tidak disetujui. Nah, no, no. Oke, lumayan ya. Ada perkembangan sedikit-sedikit. Oke, ini ada kursi yang biasa jadi gigit, artinya ini zona dia. Kita coba duduk ya, tapi perlahan. Ini bukan gigitannya kan. Disinilah kita perlu ngajak anjing jalan, ngelakuin sesuatu yang anjing suka sama-sama sama kita, biar nggak ke barang-barang jadinya gigitan itu. Nah, kita duduk pelan, dia terima, kita pegang lister pelan ya. Geser kakinya. Oke, dia terima, kita pegang kakinya. Dekati lagi. Nah, kita sayang, kita klik. Jadi ini bukan ancaman bagi dia. Ini sayang bagi dia gitu. Nah, udah tunduk kepalanya ya. Itu bagus. Kita klik, kasih. Kita coba lagi. Nah, udah tunduk. Udah ada gerakan seperti gitu ya. Udah beda. Tadi kan lebih ke tangan kita ditepis. Sekarang lebih. Nah, kita coba lagi ya. Nah, udah nggak ada lagi menepis. Oke, bisa kita tambahin makanannya karena dia juga luar biasa cepat nangkap. Kita kasih lihat makanannya. Set. Nah, makanya di sini karakter anjingnya bagus. Untuk makanan dia santai. Kita dekati, dia mundur. Ini bagus. Dia mundur. Aku yang pegang makanan, aku maju, dia respect. Maju lagi, dia mundur. Maju lagi. Ini masih mengelak. Kita, nah, kelihatan tadi tuh bang. Jadi, ini yang kita cari. Baru saat dia posisi kayak gini, baru kita kasih makan. Itu pun biasanya anjing, kalau makanan didekatkan dia langsung mau ngejar. Itu jangan kita kasih, kita tarik lagi. Sampai dia benar-benar kalem, sampai dia benar-benar seperti nggak menginginkan makanan itu, baru kita letakkan. Informasi yang dia dapat, aku manusiamu, aku yang menyediakan makanan untukmu. Kau makan saat kuinginkan kau makan. Gitu. Jadi langsung kita kasih karena dia udah sabar juga. Kita kasih perlahan. Lihat muncungnya. Kalau dia mau meraih, ku tarik lagi. Masih perlahan. Nah, ini udah jatuh pelan. Dia sabar nunggu. Oke. Sebenarnya ini anjing bagus, cuman cara mainnya aja yang terlalu agresif, itu yang jadi masalah kan. Oke, dia disuapin. Maunya disuapin dia. Oke. Yang pasti hari ini ada perubahan sama dia. Untuk menjadi anjing yang lebih baik, yang lebih kalem. Masalah pelatihan sit, down, stand, go, catch, barks, itu nggak penting kalau nggak ada hubungan kalian dengan anjing kalian. Yang penting itu ada bonding, ada hubungan. Coba aku mau lay down, mau mensejajarkan aku sama dia. Aku mau lihat reaksi dia. Kalau aku sejajar itu gimana? Dia sopan nggak? Atau dia langsung mau nindih nggak? Dia langsung mau meraih nggak? Perlahan ya, sambil kita perhatikan sikap dia ya. Tambah tadi juga kan udah energinya udah lumayan berkurang. Nah, di sini kita bisa main-main pelan. Mancing dia gigil baru langsung kita koreksi. No, gitu. Luka. Namanya dia ngerti ya. Now.
Oh masih ada tuh. Sedikitin ya. Keras kepala sedikit. No. Nah, lepas. Yes. Tadi sempat main kaki, aku diri gini, aku bilang no, lepas. Nah. No. No. Good dog. Good dog. Good dog. Good dog. Good dog. Wow, this is beautiful. That's what we want. That's beautiful. Okay. No. Yes. That's it, bro. Yuh. Kayaknya udah bisa ya. Asli kan? Nyatanya kan? Nyata kali. Oke. Ya. Oke, good people. Semoga hari ini pertemuan kita dengan Luka bisa jadi informasi, bisa jadi edukasi untuk kita semua. Thank you Bang Jonas. Oke. Thank you bro, brothers. Thank you Luka. You are a good dog actually. Oke. Jangan lupa ya, bantu support, dukung, dan tolong dan semuanya lah, share, jempol, subscribe. Dah.